Karbiang long pen nong nam ka chethang klong inut ningkemesen abangphu malong timu non kikhibom chokola town committee ward commissioner la pen ruwesini production a CEO kikhibom ahin pen paterpi ponsi mate methang arong methang pen japon linsi phonglang pi ward number truck along thengpia klim ke epon nong nam ka chethang klong asong japo mate inut methanga khai longri long paraphan kachinghon pik abangphu lapen khei lapen thorom plakle pin pen nilip ahawara long chot kalisi nijang karbiang long lapen karbiang long angkang along arniwangta a jonier lo kaike radatum ason akisung ke phodoma phan ke rap ke pajirtun aning ke menaya bangphu alanglita inutlo ahok alangli sai ka choklem aling pen ke long akhi phan thong kep anbak ke iphan mate poa phan ke arnama phan chipipo iphan ke methang aphan chipipo lapen iphan ke rat atung kidok kisung ke phoa phan khidat pen ke rap ke pajir dunji aphan si panong pon pusi chini du lason kamatha thek asai ilitum along malong timung along charlie dunang akinang sotla World Environment Day ni methang arong along pen chengponsi thengpia klim ke e ahut kachitong dun atum hemari rong phar arong asar ajit rong phar khoya sing tokbi arong asar biren tokbi pangti kro arong asar anan kro rongkimi tiso arong asar haising tiso sarbura rongpi arong asar Lawrence rongpi longkoi ronghang arong asar longki ronghang lapen kapre arong asaratu chitong tu labang sohut terem kro arong owe kimia tumaphan football ipum jersey set hemari rongphar arong owe kimia tumaphan cricket bat ball pangti kro arong owe kimia tumaphan carom board lapen sarthi ingti arong owe kimia tumaphan football ipum lapen kachetong dun atum anaphan Chokyola Town Committee Ward Commissioner Malong Timung Arideng pen manpeng kachip ipon ang thek karbia khai amana peng kedonai karbia poho pi pajirpon api labangso amai misen pen pejipon Pipotma pulote litum labangso thengpia rong pe se oxygen bendang lok kaprek hadi mithang eli munet tum alle aphan ke iltum aphansi bangso athengpi ke e posi bangso ke e benedi paman pu arni paman me paman nak ne de dangji pipotma bode so bangso thengpi litum lang pemenangji asini tum pen dapulo rong sar damen kadu ba bisamne bangso thengpi ke pareng phangunan phan bori po apen muning buson arni nangle 2027 bangso June 5 arni lote bangso thengpin tum pining ke e penangana rongdo sital songbong pen kon dong kere ingine morning ako nilitum nalitum pen ako peklang thlong po rong phara rong along lapusona program na ewan pi ilitum asar malong sar panstam e choro reune athei lap kidamta ninkan an bang la puson na program na kipida abelang alang li non uwe ki mi pen ilitum pham na kia pon ke mi pika kam lo busi nilitum rong sar no pika lang phan kecilo pipajir do lapen lanso se non bangke alang ni itu aso ili tu panang organize aban alang ni malong timu sa alang ni panang cuba parti lo lima sona taxi rong malong sonsi develop nai ma lapen ke arong sonsi dak lo sonsi klem ponai ma alang ni nice pen pamren lo aso along bodo ira kurpak na sini la arong kami PPA sai ni kan asi Chokyola pen Sonjit Kro la pen Koilamati pen Samson Inti Karbing Long Lai